Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini lethot ta neli nanglitum aphan general knowledge si nangvanpithulo, ajirding-o aphisi nangvanpithu ronglo, neli apor kechelongledet ajoine, to tangte pangcheng lonang. Don atum, ilitum la Mumbai apilthe malom ke lason vothung aphanta tovar malom an hai sita pime, sang pusita pime, bonta San Francisco atovar along ke hedi lahai vothung aphan an kipi, mate la kopima feeding kakuri aji abostu hedi pi ke illegal. Nanglitum chini ma don atum je, kisuman astronaut atum ke la chiklo along aduk abet dodo mati di, lahai pen allergy longlok titi. Sob a-astronaut aphan pudamde, neli inut banghini a-astronaut alam si kipu. Don atum, New Delhi along Sulabh International Museum of Toilet pu do. Laso adim ke hedi don atum toilet he different varieties do-olo, unique unique rare piece do-olo. Laso museum kecheng ke 2500 BC pen non anlo. Lasi nanglitum aning hanghang atum New Delhi damlote nanglitum laso a-rare toilet museum along visit dam tame. California along Redondo Beach pu isi jaga amen do. Laso adim hedi Goodyear Blimp pu, la isi airship lo, la official bird pu amen pensi ki-ir titi. Nanglitum chini ma don atum je, US President atum hem bangkethom atum Grammys Award long. Anke la komat matlo chini ma don atum nangtum? La bangkethom ke Jimmy Carter, Bill Clinton lapen Barack Obama henlo. Nanglitum chini ma don atum je Viking men atum ta make up lo gai gai pu. Itum history hai a-movie hai along ke theklonglo je cho-otlokpo la Viking men atum ke thengpu aret titi, ba hagor adung ajat kebonai theng aplak hai kechep pu pusita theklong. Bonsitame ilitum a-movie kelang pen ke make up chihihe ason di, sita ahokpet ke la Viking men atum ta make up lo gailo don atum. Don atum, iri, ikeng, imehang, ino longdet le tattoo kachetok un kali. Imek along ta chetok un. Imek hala abonglong along he ladak ta chetok un. Bonsitame phere meme di, neli ke tattoo ke imek along kali, iri ikeng along mate ining dokde ho. Eagle Stadium along ke hedi don atum, ladak ke court room ta do, lapen jail ta do. Nanglitum chini ma don atum je US along a-state amen along ane Q pu amek ke nanglitum thek masi theklongle? Nanglitum ta lang-ik hur tha, US a-state amen hai mokha he, anke chinipo nanglitum ta. Jockey Frank Race pu hedi don atum, la horse racing kuri bom ahutsi heart attack longlok amat thilotlo. Bontame alang hedi la horse racing kuri bom ahut sitame hala finish line along cross pet amatsi haidetlo alangli thi-et aphi sita. To tangte neli ta video ladaksi ington-ikkokpo. Neli video kejut an nangkelangdun-ikpo, nangchoro-iklo. To mo puthot a-video along le chetongthulonang. Bye bye.